Bon tardi, bon tardi oyentenan y tur cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den otro programa Conversando cu Emma awe djamars. E programa cu ta keda presenta pa su patrocinadornan cu ta Sales Care for You, Mama Mel Restaurant y Nostrea y tambe Obersi Electronics, Xerox y Francisco cu su obranan di man. Y nos ke recorda oyentenan y tur esnan cu ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente, esta di pone pone organisacionnan of individualnan cu ta activo den nos comunidad of ta traha riba desaroyo di hoben, hoben adulto of adulto mayor riba e area di arte y cultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e area aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I awe nos tin un persona ku hopi dia nos kier a kombersá kuné, pero no a keda konkretisá. Anto awor sí nos a logra hañ'el pasobra nos tin ku bisa e persona aki a kaba haña un un premio ku mas awor nos ta bisa di dje i mi ta laga e mes introdusí su mes. Bon tardi invitado. Bon tardi, mi nomber ta Mario Francis, pero tur hende conoce mi como Dolfi. Dus esai ta trece hopi consternacion tin ora na trabou pasobra cu bijvoorbeeld na Maria Dana ta pone Mario tussen haakjes Dolfi pa hende sa cu si un hende bel puntra pa Dolfi cu ta Mario. Na Corsou tambe ta pasa mi tambe tin mesun cos cu hende ta bel puntra pa Dolfi nan ta puntra Tur hende ku yama Dolfi kidera. Des mi ta bin de bario di Noord Saliña, yu di Chu Frances i Enriqueta. Anto ya, mi mi rumannan tambe ta basta konosí den komunidat, ku ta Hendrina, ku defuntu, Boy tambe tambe bai sosegá. Anto Precilia tambe bai sosegá. Anto mi tin nos ku ta bida awor ta Simona, Elio ku ami. Anto ami ami ta esun mas chikitu. Pero esun di mas alto si den henter famia. Si, nan tur ta chikitu. Tur ta chikitu kòrtiku bien. Si, si. Anto ami sali esun tiki mas alto. Anto e kon bo hubentut aki nan a siña skol, a bai skol? Si, aki nan a bai Sint Dominicus skol, despues a bai Lourdes Mavo, tempu di Lourdes Mavo ainda. Anto despues di ainan a sigui pa Kòrsou. Unda bo a sigui pa MBA ku MBA ku praktijkdiploma di boekhouden. Boekhouden. Anto despues di Kòrsou despues a bia bai Hulanda des a bai steek over oceaan. Anto ya for chikitu a keda a kuminsa ku musika. Musika. Anto mi mes a traha mi gitaranan ku bleki anto mi ta gusta steel band tambe. Dus anto asina mi mes tabata wak e nan toka steel band anto mi ta purba traha nan na kas nan mi traha e burakunan rondó asina aki anto purba stem pero ya ta koe mucha pero semper la bai si. La bai si Sasteko no? Sasteko si si pasobra no tempu Sasteko mi tabata ta bisa den. Diestres ku dieskuater aña ei. Anto Sasteko ta toka tur weekend na Hotel Bonaire di ei. Anto mi tabata bai, mi ta tin un baiskel, mi ta gusta kore baiskel. Mi tabata bai hotel tur djadomingo ora nan ta toka mi para wak kon nan ta toka. Anto. Train na kas. Anto, no no, despues ora ku a bin oportunidat nan di ku mi, bo ke toka? Mi di si. Anto e ora einan ya dor ku mi ta para wak kon nan ta toka mi por a val in. Hopi bon. Anto despues di tempu, e tempu ku mi mas chikitu ainda, na kas di Simona mi ruman, e tabata kasá ku Nico Tomas e dia ei, nan ta tin un banda ta train The Temptations. Anto dor ku ya músika, mi ta preferá bai drumi si biba na Simona su kas, pasobra tin músika. Anto dor esei ora mi mamanan a e tempu ta tempu di miano si mi sa ku Emma ta acorda miano. Ta bende instrument. Miano ta bende kitara dus mi mamanan a kumpra un kitara pa mi pa. Pa mi por a siña toka kitara, pa mi por a bin kas bek. Bai un bai, ta un tiki un tiki malkriá si. Tur kos. Bai un bai si bai. Anto, pero ya, no ta tin un hende pa siña mi toka pia e kitara. Anto riba e kitara mi a siña toka bas. Si, no? Anto mi ta bota dos radio asina mi wak kon kiko kiko e bas tabata zona. Anto mi ta bai buska riba e kitara. Anto den Sasteko tambe e ora ei un bia na na unda ta tin un fiesta den Rincon e banda di Dos Poste mi ta acorda nomber di di e rancho. Rose Pink Ranch. Pink Ranch na Pink Ranch nos a yega pa toca cu Sasteko anto e bajista cu tabata Ibi mester a traha. Anto no ta tin hende pa toca bas. Anto e ora ei Henry cu tabata dirigi Sasteko Mi di ku Henry, bo sa kiko? Mi ta dal e bas. Henry di, Kiko, bo por? Mi di, Mi di por laga bo por. Den fiesta ta tin Amado ku Boyce ku tur na nan fiesta ei. Hende ku ta un gran tokadó. Dus nan tur a keda hopi babuká ku mi ku dal e bas gewoon. No foi di mi a kuminsá toka bas plus toka panchi tambe den Sasteko e ora ei. Hopi bon. Durf mester durf, ha? Durf mester durf. Train den skondí. Train den skondí. Na berdad nan ta keda babuca paso na mira bo toke nunca no. No, no. Niun hende no verwacht. Den un fiesta bo toke. Den un fiesta cu basta hende bo tuma e corashi mi di cu nan ta dale. Hopi bo. Awor despues na jammer cu mayoria di Hobennan ora nan kaba skol asina aki tin ku bai Kòrsou no? Sí. O bai laga e kosnan ei. Des, ora A ku. pasa den bo kaso tambe? Sí, a pasa den mi kaso tambe, pero ya e tempu ei mi a bai Kòrsou pa studia. Anto tur wikènt mi ta bin Boneiru bin toka. Mi ta spar mi sèk, anto djabièrnè subi avion bin Boneiru, Leuk, leuk, djadumingu leuk. anochi tardi bolbe bai Kòrsou atrobe. Pero e kos a stòp pasobra den despues di dos luna e banda e Sasteko a habri for e otro pasobra tin hopi tokadó bai toka na Aruba e ora ei. Anto e ora ei e Sasteko tampoko no ta ei mas e ora ei no tin mester bin Boneiru mas e ora ei. Pero ta bo hasi bon uso di e oportunidat Sí, sí, sí. di bin toka. Anto resiendo na Kòrsou ora na La Confianza si como e lugar ta yama nan ta bende e keyboard nan ku bo mester supla. Ah, sí, sí. Anto pa toca. Anto via de cos ei m'a cuminsa m'a train riba fiesta di Super Dynamic cu cu doble R aki. Anto des mi bisiñanan tabata tabata ya tabata bira loco di tende e canticanan ei pasobra ta constante cu ta train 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 te ora cu mi toca cu ei nan. Dus asina m'a siña toca esei tambe. Anto na Kòrsou mi a bai un par di lès pero mi no ta tin un òrgano na kas. Pero Esei a fèrfel un tiki. Pero el a siña un par di kos si ku ku a bes ta akòrt komo por kohe akòrt mas pegá ku otro no sei bai asina leu. Dus e converter ne. Anto djei nan na Kòrsou esaki aki Mondongo Special bini aden awor. Anto tambe nan ta buska hende pa toka. E ora ei via ta tin un par di meneer di skol di di Evanildo mi primo. Ah, si, si. Anto na skol a kontr'é ku e sa un hende ku ke toka. E ora ei mi a bai drenta join Mondongo Special tambe na Kòrsou. Mondongo Special, si. Des asina e kos a a lora den mi bida. Ata a kaba studia na Kòrsou, haña Si, despues diploma, di bai. despues di Kòrsou mi a bai Hulanda. Na Hulanda si mi a keda un par di tempu ketu, pasobra ya na Hulanda ya e distanshanan ta largu. Anto, pero despues di tempu a topa atrobe ku Amado, ku Michael, Olo, anto nan ta tin Tipiko Purunchi. Anto nan a join ku nan tambe e ora ei, maske ya kada bes ku mester toka, ami ta biba na Amsterdam, tur ta biba na Maastricht, Weert, den buurt nei. Dus kada bes ta un ora i mei, un ora i mei bai abou. Ta kòrda un biaha ta tin un toká pa un fiesta di kasamentu. Ma ke anto mester sali djabièrnè pa bai toka ocho or. Kasi yega lat, kasi dos ora i mei den fila pa mi yega den bòs. Dus anto despues. Mi yega lat si. No, mi yega lat si. Mi yega nèt nèt na ora. Anto na Hulanda a konosé mi kasá tambe. Anto, ya, bo bisa ku mi kasá tabata esun ku a kumpra tur mi instrumento. Sí, mi a komprendé. Yega mi ta yega ta haña un versterker. E ta bisa mi, ah, bai buska koi. E ta, anto despues e bai, su so ta bai buska koi bin kas ku mi. Un saludo pa e Sí, un señora. saludo pa Lidia ku ta aki, un tiki kebrante Kebrante salud aki. salud. Anto ta spera ku dentro di un par di dia ku lo bo ta 100% atrobe. Un pronto rekuperashon Sí. di parti di 94.7. Sí, anto e ora ei ayanan na na Hulanda ya kaba bo ta tin mayoria instrument. Sí, esa ora bo a bin Boneiru bo ta tin kasi henter un banda por a toka. Sí, no? Entonces ora bo a yega kinanan bek na 2006 anto bo a topa atrobe ku tokadornan ku a toka den Típiko Runchi na Hulanda. Anto e ora nos a lanta ta tin típiko bon bini hunto ku Benny ku Benny, Tomas, Freddy, Frans. Dus nos a toka asina un par di bia tambe hunto ku Papachi tambe a join ku nos. Anto e ora ei Papachi tabata manera transport. Anto kada toka mester a bai na kas di mi mayornan nos ta keda di ei. Anto dus pa saca tur speakers cu tur timbalete cu tur cu pa hinca den pick-up ora capa toca pero papashi ta bole pasa banda na cas pa bole pa hinca nan tur pa nan pasa den e camber. Anto despues esey a bin cu e banda kibra anto Ludovico a puntra mi ora pa Si mi ke pone geluid pa Glenys su game, mi di Ludovico sa loke ku mi tin ki ta bon si, pero pa Glenys su game bo sa toka hopi mas pafó, mester di hopi mas ekipo dus. Anto despues esei a na bin puntra mi pa toka bas pa nan e ora. Antes e ora ei ami ku Glen tabata ya defunto Glen nos a lucha hunto ku otro, anto ya. Glenn tabata un ya un musikante bon. Sí, sí, sí. Pero Glenn no tabata gusta toka su mes piesanan. No, no. Ora su toka, Glenn dikon bo ta toka bo piesanan? No, Dolfi, no, no. Tin manera mienti toka su mes piesanan. Pero ta un piesa ku ku ami ku Nera bati kabes huntu ku despues tabata e disku Turismo. Turismo. Ku el a el a komponé spesial pa pa turismo di Boneiru pero jammer ku niun hende ni turista birou no a hasi uso di e kantika aki ku tabata un un kantika hopi bunita pero ya jammer. Awel awoki nos ta skuché ma pero prome nos skuché mi ta ke sa ku ta ku purunchi so ba keda na Hulanda? Si mi ta tin otro banda na Hulanda pero E a sa ku ku ora mi bai train esei tabata na Tilburg. Anto ora mi bai train ku nan na Tilburg despues nan di bin train mañan atrobe. Despues mañan bo por djaluna atrobe. Anto despues mi a ta skonde mi ta skonde pa da mi ta kohe telefòn pasobra mi di no er ta bira muchu muchu nan ta ke hasi ku ègt tur dia bo kore bai Tilburg en ta bai. Anto e ora ei ya bo ta tin mi kasá ku yunan anto e ora ei. Mi a preferá di tene den lou. Des e ora ei ta toka ku purunchi so. Des ta tin mas banda ku a pidi si, pero e ta bai. E distanshanan ta hopi largu, anto hopi ora di kaminda. Anto e peligro ta ora ku tur fiesta kaba mardugá ta ami si tin kore bin bin Amsterdam. Un bia mi a pega soño den tras di stuur des mi di no esaki si no. Laga nos tende rustig. Awel nos ta tende turismo pasobra ta hasi mi ansioso ku e nomber mes ta papia hopi anto jammer ku bo di niun nan no a Nan no hasi uso di dje. Anto ta papia e palabranan ta bunita tambe. Nos ta tende. Si. Awe, Boneiru a bira un destinashon. nos ta traha tur dia ku nan. Ki dushi ta ora bo tende ku nan ta gama Boneiru. P'esei mi ta pidi ser un bon suidadano ku nan, papia ku nan, hari ku nan, pone nan sinti ku nan ta sinti ku ta na kas nan ta. Ai Boneiru, nos ta riba e bon kaminda ku turismo, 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 ku turismo, turismo, turismo. Hopi di nos ta depende di nan. Hopi di nos ta traha tur dia ku nan. Ki dushi ta ora bo tende ku nan ta gama Boneiru. P'esei mi ta pidi ser un bon suidadano ku nan, papia ku nan, hari ku nan, pone nan sinti ku nan ta sinti ku ta na kas nan ta. Ai Boneiru, nos ta riba e bon kaminda ku turismo, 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 ku turismo, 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 turismo. Esei tabata Glenn Lugo. Glenn Lugo, defunto. Sí, anto mi a mira ku ei den Dolfi a toka bas. Bas. Sí, sí. Ma bo Dolfi, mi ta mira bo informashonnan ku despues di 26 aña bo a bini bek Boneiru. Bo e ta mas tantu, bo a biba 26 na Hulanda, anto 6 na Kòrsou. Ah, ok. Des despues 32 aña Bo a bini Boneiru. A bini Boneiru bek. Sí, sí. Asina ei anto e ora ei na Boneiru e prome banda ku a toka den dje tabata. E Típiko Bon Boní. Típiko Bonini, despues. Despues Glennis su Glennis su gang. Anto. Mi a mira un potret awor ei a pasa ku bo ta toka un keyboard den kua grupo a toka Si, esei? esei tabata Krioyo Kids. Ah, Krioyo Kids. Krioyo Kids tambe Leroy mi primo tabata toka konga pa Krioyo Kids. Anto e ora e tokadónan op gegeven moment wanneer mes mes mester a bai for Boneiru pa studia pafó. Anto e gai e mucha hòmber ku ta toka keyboard mester a bai Hulanda si ku el a bai. Anto ora Leroy Leroy di ku mi tio tio kere tio por yuda nos riba keyboard. Pasobra Leroy sa ku mi ta toka tambe. E ora Tamara a puntra mi mi di ku nan si manda e kantikanan pa mi anto. Mi ta pasa riba nan na cas anto nos ta pasa riba nan dus Tamara manda e CD cu nan a graba cu Crioyo Kids. Anto e ora na cas mi a sinta prepara tur cos anto nos a bay training prome training nan tin mi cuanto cantica mi di ban pasa turno ban pasa tur locual cu mi toca nos a pasa riba nan dus tur hende a keda asombra asi. Esey tambe esun cu nos ta mira aki? Si esey ta. Den uniforme Crioyo Kids kina. Dus Crioyo Kids ta mak ya ta tur fin aña nos ta toka. Anto ta un e aña ku mi yu a fayesé so mi no a toka ku nan. Anto pa karnaval tambe mi ta toka den Crioyo Band. Dus dia ku Luigi Luigi a sali Rei Tumba ku e wig. E bidi tambe tambe toca e keyboard e tempo ei hunto cu otro guy Kòrsou. Dus dus a bai a bai tumba ku Crioyo Band anto fin di aña ku gaita ku Crioyo Kids. Dus anto dus. Nos a bai ku Glenn y su gang Aruba tambe no? Si, nos a bai ku Glenn y su gang manera ku patrata awor ei di 2012 nos a bai Bonaire dag na Aruba. Tabata hopi great. Hopi dushi nos a pasa einan a toka na na Paranka Yerba. Tambe Club Boneriano. Boso sa bai boso sa biaha hopi? Si, ku Glenn su gang prome ku sa nos a bai toka tambe na Aruba. Si dia ku a bai Cuba si mi no ta den Glenn su gang ainda pero dia ku Madrienta nos a bai Aruba si ku un par di bia. Anto tambe nos a toka na San Nicolas di difunto Papachi tambe ta ta ei tambe. Tambe hopi hende hopi so na Aruba hende nan gusta baile no. Dus e fiestanan ta bon bishita. Anto nos a pasa bon dus tur kos tabata bon reglá, transporte, hotel, kuminda. Dus wanneer e dag tambe bai bon, hopi hende. Anto, pero despues ei un par di aña despues nan no a organis'é mas den e grandura ku e tabata ta den promé. Despues awor awor ki nan nan ta ni selebr'é mas manera nan tabata hasi ei. Jammer si. Anto dus despues di Criolla Kids nos a bin aki nan Giovanni Garcera. A bel mi un bia bisa mi ku ya nan tabata toka programa anto e ke bai hasi banda tog live anto ku mi ta ke pensa pa pa mi por yuda den esei a bis'é ta bon e ora ei asina nos a kuminsa train ku ku son boneriano tambe e ora ei anto pa nos a presenta basta un par di bia tambe pero ya e e aki na Boneiru e fiestanan de laatste nan ta bon bishita mas si anto ya e e kostonan ta asina halto ku ku e bishitantenan ku ta bai e fiestanan bo no saka bo sèn entonces pero nos a graba si un par di kantika si ku son boneriano pero yama ku nos Laga nos ban wak. Bo tin nada di son boneriano? Ah ya. Nos a mira un potret si di son boneriano ku tur nan polo shirtnan variá. Masha bunita pero yama Si, esaki ta toca. Esaki ta na unda? Esaki tabata antes unda ta awor ki ta tabata City Cafe cuando esta el a bira despues na Trocadero. Esaki ta prome cu na prome cu Trocadero osea ta tin otro nomber. Si no? Si. Asina y jammer cu nos un tin un fiesta. Pero prome ke esei pasobra nos a bula un kos i mi a bula ku ku mi a toka ku Guayacá tambe prome. Despues di Glennis Ogen ora ku nos a stòp ku Glennis Ogen nos a graba ku Guayacá ami ku mi yu Moyen Sharella ku Giovanni anto Gregory tambe ku tambe a toka ku den Glennis Ogen. Abo e Guayacá kiko a toka den Guayacá? Den Guayacá tambe mi a toka bas. Bas so ta Crioyo. Ta kos crioyo si. Ma mi ta spera ku nos tin kisas ora ku nos pasa nos propagandanan despues nos ta toka algu di di Guayaca. Guayaca si ta nos a yega na ora ah awel nos a sigui kombersá nos tin tambe ku aparte di musika musiko Dolfi ta representá nos. Obreronan tambe. Si, for di 2000. Di esei? Na 2006 ku mi a kuminsá traha na Mariadal. Despues nan tabata tin manera un short di shop steward. Anto Mirella ku tabata shop steward a bin puntra mi kiko ta pensa pa join e grup. Dus asina mi a drenta komo shop steward. Nos a pasa bien kos na Mariadal, despues hopi tra hopi ya hopi kaso ku ku di trahadornan ku nan kier a kita etcetera. Despues na 2011 segun mi ta 2010 nos a negosha un un cao hopi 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 lukrativo e tempu ei. Te hasta Hulanda a manda bisa cu cu nan no ta acepta un cao lucrativo asina. Pero ya tur cos cu nos por a pidi ta bisa Mirella nos a gewoon tira di alto. Si nan coge nan ta coge. Ja kun je krijgen? Nee, nee dan. Dus e aña ey e cao tabata. ya un di esun mihónan na Bonaire tempu ei. Pasobra nos tabata haña promé ku esei fin aña trahadornan tabata haña 150 florin no di bonus. Anto den e cao e bonus a bira un dertiende maand. Hopi bon. Esei tabata un delanto hopi, vakantiegeld tambe a subi. Dus lokual ku nos por a drecha dia nos a drecha. Hopi lucha. Anto despues di tempu, ya e kos a tuma hopi tempu di bo. Anto reunionnan, anto ya famia tambe ta kasá ta bisa ya ta bo ta na kas mas. Anto e ora ei ami a sali, anto e ora ei mi a hinka mi yu, Sharella. Di Sharella ke bo ta pensa bo bira shop steward na papi su luga. E ora ei Sharella a join de grupo e ora ei. Anto. Esei ta tempu ku Milko a muri ku nos mester a reorganisá e vakbond. E ora ami ku Mirella ku Sherel kuidaba. Nos a tabata esun ku a reorganisá, nos tin hopi trabou, nos a hasi hopi kos. Nos por keda einan pa asina nos ta sigui despues di e break komersial, si? Si, si, sigur sigur. Diskulpa. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72D. I nan tin un printer C 235 pa oficina di cas. Anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Sales Care for You situá na Shopping Mall 23 P ku su telefon 717 477 òf 701 7268. Ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai i hasi bo bo reservashon i Selvia ta kla pa yuda bo. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato of mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto bandi dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Francisco Manuel huntu ku Desiree Antonius ta warda boso bin kumpra nan obranan pa fin di aña. Bini unu i bini tur. Pa mas informashon tuma kontakto ku Francisco na 717 83 44 òf 770 83 44 òf riba Facebook page di Francisco Manuel. Nan ta warda bo. Masha danki na nos patrosinadornan y mi kier yama manda un saludo pa tur e empleadonan di Maria Dal y tambe tur e bishitantenan esnan cu ta keda den instituto y cu ta bisa mi cu nan ta scucha Voz di Boneiru tur dia. Awel mi ta spera cu nan ta scuchando awor tambe. Un saludo y nos ta conversa di AFBW anto shop steward tambe di di Maria Dal. Si. E prome ke esei mi kere manda un saludo pa tur mi grandinan na Casa y Cuido. Mi spera ku tin un par ku lo ta wak pasobra ku mi ta traha den e grandinan na Casa y Cuido ei. Anto ta tur dia ora ku mi ta ena ta puntra unda Dolfi keda, dikon Dolfi bin be. Dus mi ta masha bon ku mi grandinan di Casa y Cuido. Dus di parti ku mi ta manda un saludo pa nan y tambe pa tur mi koleganan. Ku a yama mi ora tambe mi sabi ku nan ta tur tur ku mi. Dus mi tambe ta tur tur ku boso. Dus kontento di tende ku boso ta den eskucha di e programa. Anto nos a sigui bai pa e ora ei pa e asuntu di AFBW. Si, dus ora ku Nilko, defunto Nilko a muri e bond tabata den un. Un situacion cu ta Maria Daal no tabata ta acepta e bond. Pasobra nan tabata bisa cu cu e structura, e statuutnan no tabata na orde. Dus e ora ey nos a acerca acerca Cheryl. Anto Cheryl a acepta di bira e presidente. Anto asina nos a cuminsa traha riba tur cos, a tur otro Kamer van Koophandel, lo derecha tur papelnan. Anto ta hopi uitzoekwerk dingen dat tin den administratie dan mester a nota tur cos pa wak laga accountant traha un jaarrekening nobo. Dus nos a pasa hopi cos pero cu yudansa di e shopstewardnan tambe y nos a keda cla cu un statuut nobo. Anto ora cu despues di casi dos aña anto e ora mi di cu Sherla bo sa awor si mi ta bay stop. Anto Sherela cu tabata shopsteward tempo ey mi di ora mi ta trek Sherela laga Sherela bira secretario ora ey. Asina Sharela drenta den e bon tambe. Anto Sharela a hasi bon trabou tambe. Des el a kohe hopi ervaring den bon trabou aki. Anto ya despues ami a sali e ora ei mi a keda ongeveer un aña. Un aña mas afo sinta aki na 2022 Sharela ta bisa mi papi hopi shop steward di Maria Dal a stop. A keda segun mi ta tres a keda segun mi. Anto e ora ei ku nan tin mester hende atrobe pa yuda, mi di wèl oke. Bisa Cheryl ku mi ta bin yuda atrobe te ora ku mi por ora ku mi baha ku penshun, so ku ta un aña pa mi falta pa baha ku penshun. Anto te kaminda ku mi por mi ta bolbe yuda atrobe. Entonces bolbe drenta atrobe hopi hopi ora so ya mi gusta lesa den den sea ora di Hulanda wak kiko tin kiko nos por hinka den nos cao. Sea ora di di ziekenhuis di Kòrsou, Aruba, anto asina nos ta akumulá kos pa pa entregá pa pa drecha e cao di di Boneiru tambe. Anto tin años ku dòkter Frans tabata roga pa un un cao di bes. Des ku un cao ku tur e bòntnan di di Boneiru, Sint Sint Eustatius, Saba, anto ku un cao ku lo bai gèld pa tur e islanan. Anto esei tambe a verg hopi, hopi, hopi kos. Dus nos ta na mei nos tabata na Sint Maarten pa e prome enkuentro despues ku aña pasá nan a bai un biaha kaba asi. Pero e biaha ke a bai pa kuminsá pa realisá e kos pa keda kla. Dus e ora ei despues di mei nos a bin bèk anto nan a instalá un tèknische commissie. Ku lo tin ku bai wak e cao bieunan di kada isla, anto pa pa hinka hinka nan huntu pa pa sera un cao. Anto di e parti e islanan di di Sint Eustatius ku Saba a bai hopi dilanti. Pasobra kompará ku ku Mariadal nan tabata kore hopi tras kua salaris hopi kos. Dus e ora ei segun mi nan haña manera un verhoging di salaris di iets diesdos por siento pa nan yega e nivel di Mariadal. Anto Dòkter Frans ke pa nos yega e nivel di Europa dus ya si bo ke yega e nivel di Europa e salarisnan tambe tin bai konforme e ora ei. Dus poko poko nos ta brigando pa yega esei. Dus awor aki nos ta asina leu ku nos ta sera un konvenant na Kòrsou de laster ku nos a bolbe reuní tres dia. Anto awor aki nos miembronan a duna apoderashon pa nos sigui bai riba firma e cao. Dus awor aki mi ta kere ora ku november kaba aki segun mi e taxi commissie ta bolbe tin bolbe kuminsá su trabou atrobe pa lokual ku ku na mes organisashon a manda bek pa e taxi commissie nos tin ku bai bolbe sinta atrobe pa pa duna un konseho kon ki pasa ku nan. Anto dus esei ta un e taxi commissie ta tuma hopi tempu pasobra tambe ta hopi leeswerk. Dus bo tin tin bo tin wak bon pa nada ku ta den seo no kai afó. Dus anto kiko por hinka den dje pa drecha. Dus e ta un un trabou hopi hopi duru. I tambe hopi lucha. Hopi lucha tambe si. Anto papiando di lucha djasabra djabièrnè ku a pasa sa ku el a paga. Djabièrnè ku a pasa. Si, djabièrnè mi haña un sorpresa, mi tabata na hospital serka mi kasa. Anto pero basta dia Sharella mi yu a bin ta puntra mi yen di kos, yen di kos, mi ta bisa mi kasa pero ta dikon Sharella ta puntra mi yen kos asina ke anto ta kiko tin to? Mi ta bisa ta kere ku tin por ta tamaka ku dia di Noord-Saliña. Pasobra tambe nan tin nan tin ku duna hendenan di bario ku hasi algu of algu asina. Dus djabièrnè nèt mi ta nos ta sintá pafó sa tin dos bishita bin serka mi kasa. Anto Natalie e yu di Josefina bin sorpresá mi ku un karta ku ku invitashon pa nos nan mi ta wòrdu nominá pa pa Chapi di Lucha pa 2023. Anto ora bo a wak e karta bo di ah oca ta e otro siman despues bo wak e karta bo di no ta e anochi e mes dus a bira un tiki emocional si pasobra ya mi no a verwachta esei si dus pero ya tabata yama cu mi casa tabata malo cu no por a bay so ya toch esei ta algo cu toch e como casa semper a sostene bo yama cu e por ta tey. Si anto e Tabatin e entrega di Chapi di Lucha, anto mi kier a les'é pa nos oyentenan esnan na televishon por skucha. E ta bisa, Chapi di Lucha, otorgá pa Gobièrnu di Boneiru i skal na Mario Francis, na okashon di konmemorashon lantamentu di katibu i e fecha tabata diesnuebe di novèmber 1834 e lantament di katibu, anto bou di e direkshon di Martes di Catalina Yanga. Anto dia dies di novèmber e chapi di lucha aki a wòrdu entregá na Mario Francis dor di gobièrnu i skal. Gobièrnu di Boneiru i skal. Mi kier a bolbe gradisí duna bo un pabien. Ati ata un potret ei, nos ta mira e potret, Papito Tomas, diputado Cicilia ka remplasá Nina Den Heyer, Mario Frances i Timoteo Silberi. Nan entregá e chapi di lucha. Sí, anto kon ya ku bo a wòrdu emoshoná e e ora ku bo a haña e karta ai, kon bo a sinti despues? Despues mi a sinti mi hopi orguyoso si ku mi a bini den Amerka pa haña e premio aki, pasobra mi no a ferwagt esaki si. Dus e tabata ègt un verasing grandi. Anto mi nieta ta bisa mi, Opa. Ora opa subi riba e kos di hasta yora ma yora. Mi mira, ta bèrdat. Mi tabata presente, anto mi a mira e ta seka wowo asina, mira kon la emoshoná pa bo. Si, si. Si, eso es. Anto e ora mi a kòrda ku ta e es chikitu ku bo tin na kas. Si, So mi mira, mi ta mira e dosnan di Giovanni. Si. Pero e ta sinti na e ta papia si, ma mi ta sa ken e ta ta. Esei ta esei ta yu di mi defunto yu Julissa. Yu no? Si, si. Na 2011 ya di un manera hopi tragico. Si no. A bai laga nos. Si, si. Despues di e parto di di Kishaira. Pero ya Kishaira keda manera un yu. Si. Den poko dia e ta bisa mi yu. E di ku mi, Opa, pero mi ta opa su yu, mi ta, mi ta, mi ta opa su yu. Mi di, No, bo ta un yu, pero bo ta manera un yu si, nos a lanta bo fo'i chikitu. Dus bo ta, bo ta opa su nieta i yu. Dus, pero. Forsa pa sigui. Si, sigur, sigur. Anto e ta hopi pegá na nos, dus nos stim'é basha. Si, si. Un saludo pa Kishaira. Si, saludo pa Kishaira. Anto ke dos otronan Sharilea ku Sharjon tambe. Dus kos a hasi koe bon mucha. Mi ta kòrda ku Sharella huntu ku Giovanni a representá Boneiru na Gospel Festival. Nan a gana Duo Fest. Nan a gana Duo Fest. Bai Kòrsou representá Boneiru. Si, e un famia musikal. Musikal, si. Awor aki nos kere bai skucha segun mi ta Guayacá. Guayacá, no? Laga Guayacá, mi kier sa Giovanni ta den e Sharella grupo, tambe ta den. Sharella tambe. Laga nos ban tende un pieza. No quiero separarme de ti, ni siquiera un momento. No quiero perder el tiempo. Tú sabes me quiero morir, que no soy de espavientos. Dime que me guste lento. Ay, llévame despacio que no hay prisa. Ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleva al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo con malicia. Lléname de tu sonrisa el corazón. A ritmo de tu cuerpo. Lento. Báilame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que veo salir el sol. La música se dueña de mí. Yo me pierdo en tu cuerpo. Tú me escribes con tu fuego. Yo solo quiero vivir, respirar de tu aliento y que me beses lento. Ay, llévame despacio que no hay prisa. Ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleva al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo con malicia. Ve dejando en mi camisa un corazón a ritmo de tu cuerpo. Báilame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Cierra los ojos y vivamos el momento. Asina nos ta conversando masha ameno apesar cu e piesanan ta toca. Esey tabata lento di Grupo Guayacá. Grupo Guayacá. E gruponan ta asina hopi Dolfi. Pasobra no tin cu conta nos di Sabor tropical. Nos tin un par di minuut cu nos por nos por conversa di esey. Y y mi tin sigur cu tur cu ta scuchando nos a haña sa ta ken ta Mario. Mario Frances, miho conoci como Dolfi. E ta toca keyboard, synthesizer, loke cu nan pidié si falta e ta dal su bass. Manta tur ora e por hasi tur. Por ehempel awoki mes nan falta un si e falta un basista pero ta dificil pa haña tur ta den otro grupo. Contami di Sabor Tropical. Si, Sabor Tropical ta ta nos a lante of mi a wòrdu yamá dor di ex integrantenan di Son Boneriano. Ta ta Genaro ku Hensley. Anto ku Gregory Braafhart ku tambe kanta hopi tempu sa den Son Boneriano. Sí, no? Anto nan kier a lanta un banda. E tata to Greg e ora ei nos a pone un reunion. Anto e ora ei nos a tin komo pianista Edsel Celestijn. Anto di Lando tambe ta tei pero Lando bai Aruba awor aki. Anto despues nos a toca un par di bia fiesta fiestanan cu nos mes a organisa anto pero despues cu Lando bai nos a a bini Frenzo Celestijn ruman di Edsel pero despues tambe no por a sigui anto ora nos a cay den un bashi como cu ya bajista ta Boneiru ki ta Un tin, pero esunnan ku tin ta toka di yen banda, anto mi no ke hinka un hende den banda ku ta sin tantu banda ku despues e tin bai kis ta kua e ta kua e ta pone na primer luga, anto mi ta prefera. E poko dia mi a tende ku Sabor Tropical mester a toka. Si, so awor ku nos ta toka nos a apunta Danny, Danny ku ta traha na hospital tambe huntu ku mi kolega. Nos ta train Pisafa ta toca dia kuater na Rincon di e Barrio Fest. Pero net e dia e awacero a cay stop cos. Pero ya Danny a bisa mi adelanta Dolfi pa kuater no ta problema pero dia dies mi ta bay cu vakantie. Dus awor a verschuiven un siman despues cu ta cay net dia sun. Net un dia cu Danny no ta ey mas. Dus nos a hopi yama cu nos por a toca na Rincon pa complace cu e bario. Pero ya otro un bia nos a wak. Wak cu bo siña un mucha mesun co cu bo ta haci mira nan bay toca. Wak cu bo haña un mucha asina ey. Sí, bo sa mi ta kere ku ku ya. Bajismo sa di kos ya. Bonaire ta manera falta anto Giovanni ta duna lès pero segun mi bas segun mi e no tin den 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 e muchanan ku ta tin bas segun Anto Siegfried Molina tabata duna les antes, pero Siegfried tambe ta. Siegfried eigenlijk e tin ku e ke duna, ma kada bia tin algu ta stroba, pero e por duna les si, pasobra e ta dispuesto pa bin duna les na Centro Tuturutu Rincon. I ku tin hoben ta skuchando, tuma kontakto ku nos, Siegfried ta yuda nan. Asina e bo por haña un tokadó. Sí, sí, sí. Sí, pasobra bas no ta difícil, no. Pasobra ta FMK sí a producí bon bajista bou di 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 guia di Frensel mes tambe. Dus por, pero e muchanan mester tin e animo tambe anto ku nan a gusta e kos. Mester gusta e kos, ta bèrdat, ta bèrdat. Awor aki Gregory ta bisa mi, Gregory ben klaru bisa mi ku su yu ke siña toka bas. Sí, ta bisa mi, sa ku el haña su bas kaba, pero e yu. Awor aki ku patriat ku bas i riba Facebook, dus ban spera ku ku. Mi ta spera ku lo a kuminsá lès kaba, pasobra el a bisa ta awor ki tal esei ta e hasi. Pero e sabor tropical ta ei sí. Sí, hopi bon. Anto pronto nos ta den un presentashon. Sí, pa papiando di Ba bisa awor e ex integrante di Son Boneriano ke men awor ki e ta nan dos so ta toka? No, awor ki Giovanni a hasi e Son Boneriano bula ta un un. proyecto ke men ora tin algo e ta forma un banda anto toca. Pasobra ku ya dor ku e fiestanan manera su bisa Emma ku no ta bon bishita anto pa bo mantene un banda e ta e ta ferfelo ku ku anto ya somo di anda ta toca ku trompet ku ke kuné anto e ta cobra hopi sent den sabor nos nos ta hostia ku mi mes ta toca e keyboard. Anto nos ta mantene asina ei pa e grupo keda mas chikitu. Anto tog e ta zona bon, dus. E e pueblo. Si. Awel nos ta spera ku pronto boso ta sali bek ku un bajista i tambe Glendy su gang. Ah si, Glendy su gang tambe. No ta hasi nada. Nos ta den tapar awor aki pasobra ku dia diesinku di desèmber ta dia di nos saliña. Anto ora for di kuminsamentu di aña Jeffrey Scope ku ta bibando na Hulanda awoki a manda aserka pa Gregory ku ami e kita laga nos bai aktivá Granny's Again pa dia di nos saliña. Dus pero Jeffrey mes ta na Hulanda pero ami ku Gregory awor ki nos a disidí pa aktivá Granny's Again pa un toká. Pa dia di nos saliña dia diesinku, dus kuminsamentu di desèmber nos a dal un training chikito pa hisa por ta dia diesinku. Si, ta bon pasobra mi tin sigur ku e habitantenan ta keda kontentu. Si, so kada bes ku nos a aktivá e Glennis Again den añanan ku a pasa pa e dia di nos saliña e akohida tabata hopi bon. Hopi bon. So tòg Glennis Again den nos saliña tabata un banda hopi stima. Anto tur hende ta keda kontento bek di tende e kantikanan masio ya ku ku ta kantikanan bieu pero tòg ora bo toka nan bek ta manera ta kos nobo dus tur hende ta. Ta novedad. Ey nos nos a haña hopi informashon serka bo Dolfi anto kon nos ta konkluí nos kombersashon awe tardi? Bo mi ta spera ku e aña aki lo kaba bon pa nos kada un. Pasobra ku ya bida ta kortiku. Awe bo ta ei, maña bo sa ku bo ta ei. Anto laga nos keda den union ku otro. Pasobra den union bo por logra hopi mas kos ku nos bai bringa otro. Anto e bringamentu di otro ta un malesa na Boneiru ku Bonerianonan no parse ku no ke pa boneriano bai dilanti. Entonces asina ku un bai dilanti nan ta manera ke pusha pia tumbe of tra bai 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 kontra dje. Entonces mi ta spera ku bonerianonan sera kabes i laga nos ban den union. Keda den union ku otro. Pasobra si nos no tin e union nos ta hopi leu fikas. I elogia otro. Elogia otro tambe si bèrdat. Elogia bo mes hende no. Si si. Anto no kibra no. No a kibra no. Dus. Nos mester ta kontentu un ora un otro ta sobresalí. Si. Esei te palabra. Ora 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 un sobresalí bo mester ta grita duro i ha. Eso ta un boneriano. Ta un boneriano tambe si. Si. Dus esei ta prinsipal. Ey, masha masha danki. Di nada Nos por a sigui conversa, pero semper nos tin cu wak e oloshi ya algun minuut nos no por sigui, pero semper den futuro nos lo por bolbe conversa. Sigur sigur. Sigui cu e grupo. E grupo Sabor Tropical. Sabor Tropical, dia boso graba, bo sa con? Enton nos ta bay tende piesanan nobo di Sabor Tropical. Y mi ta desea bo tur clase di exito. Pabien ku bo premio i nos ta keda den sintonia tur dia i otro siman djamars ku Kombersando ku Emma. Ok, masha danki Emma pa e invitashon i pasobra ku ta masha ten Emma ta puntra mi pero djabièrnè si Emma a hak mi. Djamars si ok te otro siman ku Dios ke oyentenan.